Halaso kachesong amede kapamep chokji aphansi bor-i ponlo. Sitame nelitum song koraphi pen madu arat chari song along ta lason dunjui pu ave. Laso ajoinesi pini arni anta nelitum chesong ponbom vangbomsi penang an angdeng lelo lapen ke laso akechunji along abangke neli kipu kangtung ke laso kachesong kapachunji along abangke song ingkoi ra phli det tong kachesong nangji kali, Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum amatsi kadokave iklai vet nangkacherap nangkachetongdunji aphansi neli ahin pen choningri ponlo lapen ke laso kachesong ke chunvetji constitutional right lapen ke as per Guwahati High Court along PIL number 9/2017 halaso ateng pen PIL nangkepitang do, laso ateng pen aman kedo Guwahati High Court atum hukum pilo, hukum pidet pen aphi itum Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council atum pusimet la step abang deng. Lasi laso aputhak abangke komane rat chari asong aphan ale kepiji aphan nelitum bor-i-e lapen ke ngo ephrang ta bor-i-e lapen ke laso aputhak song ingkoi ra phli ke APHLC alongsi dunruklo pu abangke lake chobai alam lapen kapahancha alam lapen jongsi dun-etlo pulo tangte kopipi asongsi APHLC along kedo ma? Hala abang vaida pen rat athengno paklang tha. Lam rat aphan kapamanghui aphan klem nangne lapen ke laso aputhak komatsi koson ke keklem ata kadokave rat atum ta nanglitum ta ingsai nangji pusi neli ahin pen choningri tum. Rat chari ale aphansi akam keklem te UKSF pen akaprek asong atum an ke APHLC along dolaplo pusi la alanglitum kapaklang nangji labang ke. Lasi non an pusitame as per apene ateng, record ateng pulote te madu asong ta song ingkoi ra phli ko-an ma koson ma kedo laso atengsi dolang, madu asong ta lason achekak dun lason avelang. SSIC pada damlo. Song si damlo. Si damlo. Laso SSIC ma jat ma lake record jongsi lang pulote kadokave ta chini-etji ke. Nanglitum kadokave ta halaso kecheng pen kejut akachesong a-details abang nanglitum ta long tahaipo lapen ke komantu koson pensi kachesong ma ke lake. Laso kadokave ta abang chini. Ke, abang ke la koson ma ta chini. Kachesong ko-an sose kapangtang ponji aphan lasi nelitum hala suhut kachingvai pon do. Rangsina Sarpo hall along jitu song ingkoi ra phli pen APHLC pu alam ave la. Ave, APHLC masi seng masi sengche, ave masi ave. Lasi so ni abang ke, so abang ke presiding ini si dolo. Oh, alangli masi dolo. Lasi halaso preside ke, so meeting ke. Oh, halaso meeting preside alanglilo. Lasi haladak abang ke, vaidak alam abang ke lalo. Neli mat ke, neli mat ta halaso arni mat ta ningje, je itum kachesong chunche tik paragraph 2 sub-para 7 ateng chunche tik abang nelitum chesong ponji, lapen ke kachesong pensi kelong lake isi phurkimo do, laso ateng pensi itum chesong ponji pu nelitum jongthip lapen arjapthip ajoinesi pini arni an, laso an angdeng pusitame kelek, lapen ke mane APHLC atong atum election remhok ajoine pen mane aphan ke-blame thap maret, song ingkoi ra phli aphan pavedet, mane aphan pavedet, mane asong aphan sorsa maret pu abang ke nelitum chechak un-e, lapen ke Karbi Anglong hamphang asong do-an ta labang ke chechak nangne pusi neli ahin pen choningri. Tong so alam ningjelo, song ingkoi ra phli abang ke pavedetlo mate avelo pusi alangli kaningje. Si labangso song ingkoi ra phli pulote ahok song ingkoi ra phli sosi asong along abang ke ilitum komane jongjong amen ke-ir kali, lake asong ke-ong thu-ong, labangso keklem kedam, labangso separate electoral roll kachesong along keklem kedam abang pu asong kedo thu-ong apot abangsi nanglitum la rat si lake nangke-ir thu, hadak ke song ingkoi ra phli sosi pu. Si halabangso song ingkoi ra phli sosi along pulote ahok J I Kathar kachari pen organization SSIC pu song ingkoi ra phli along avelo. Sitame lapen anpar ane song ko-an kedo ke dak angtan kachini KSA rong asar pen chenglok ke Karbi Farmers Association pen chenglok kaprek UKSA pen do-an asong ke lapusi do-et lang non mate. Ladak ke avedet ko ave, lapen non kevangji lang ani ta nangcherap nangchetongdunji atum do-ik lang lapuson asong atum. Kaprek kaprek asong nangcherap nang labangso a-issue kapachunji aphan nangcherapdunji aphan aning kehang atum dolang. Si labangso J I Kathar alangli kaningje pon hala abang ke amethang rat chari jongjong ale aphansi alangli kaningje chot. Labangso song ingkoi ra phli separate electoral roll nangchesong labangso itum kengkam kachejor cheng labang ke halaso ahut pen ilitum nangkeklem kedam ta ilitum chethanlo, lake ilitum ke politics along involve pinsi itum rat chari along chepa-okdunde. Labangso kachesong parok amen la kachesong abang chunche tik lapen chokche tik abang ke ilitum ke rat chari along chepa-okdunde, ilitum ke politics a-field along ke itum sundunde pusi ningje thiplo, lapusi vangbomlo. J.I. Kathar ta alangli halaso kaprek kaprek rat chari along dolo, ASDC along dolo, JACAS along dolo, kaprek kaprek haladak che-o bup si alangli ta labangso kachesong abang ke pachunche tik abang ke Karbi Anglong rat chari along regional force ingtangde pu kamatha si alangli ta hadak che-o bup si ladak advisor pu rokom si alangli vanglo. Sitame non aphi nelitum chinilo kali, alangli abang ke inut ajakong kapabopji aphan si alanglitum ilitum along vangchot. Alangli ke labangso song 24 atum nangchesong ajakong nangpabop aphan si vangchot. Lapuson athak kedamtang apor ASDC atum ajakong nangpaboplo, HSDC atum ajakong nangpaboplo, JACAS atum ajakong. Alangli inut leader pulo bonta komane kechok kechokche atum alangli pakeng dekang oi, alangli nang-o bup kevang ne akam ave mati. Si non itum dak langlo advisor pekoklo, alangli advisor chode alangli komatlo song 24 pavedet kaningje abang komatlo alangli. Ladak ke song 24 avedet pu alam ke ave, ephong ateng si dotheplo, lapen kevangji lang ani labangso kachesong chunche tik abang ke, lake, lapusi dambom sitame J.I. Kathar komatlo pulote J.I. Kathar lake unstable laso amonit ke nahok athir thikthe, aning pherphar phik laso amonit. Halaso apotsi nane inghu hok, nane inghu hok, nane do hok, lapu klem hok si lapusi pini arni nangvangbomlo, ha kevangtang non, J.I. Kathar aphurkimo langdam nang pute ha kevangji lang arni penta. Kevangji lang arni pen lapusi alangli kaprek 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 la along nangklemlo, lapuson athak si non song 24 aphan ta ilitum ajakong nangpabop tekanglo, rat chari asong bang jok labangso party keseng aphan chekroidun vangve, bang jok ra kroidun sitame alangli seng bor-idetlo. Non akoi abang ke 24 plus atum ali abang si alanglitum abang ke ke-en ponji abang si bor-ibomlo lasi. Halabangso ali ke-en thipji aphan si alangli abang ke song 24 asong abang ke Rangsina Sarpo hall along kachingvai ahut si pavedetlo pu alam si alangli ke nanglitum arat henglo abang mate press meet along halabangso alam klar abang alangli piponlo. Sitame hala abang ke ahok kali, nelitum ke pini arni dothiplo. Ruithile thot halabangso alam abang SSIC pura ladak nelitum along avelsa kaprek song do-an abang ke labangso song arjap thiplang dothiplang lapen kevangji lang arni la kaprek kaprek asong nangcherapdun atum la dolang. Non mat. Song dang pulote nelitum song 24 penang an dokok nelitum. Angtan KSA ta non nelitum Tezpur, Nagaon, NKSA, HKSA, TKSA, pen chenglok penang an nelitum ta la Shillong dolang. Hojai dolang. Hojai dolang, Lumding dolang, lason lason kaprek kaprek lapuson asong do-ikpik lang. Lasi hala do-an asong angbong pen abang ke, ko-an, do-an asong abang SSIC, isi asong abang hala abang ke avelo. Kaprek an abang ke, hala abang ke APHLC no chepa-ok-lo. Lapen kaprek asong abang ke ephong ateng si nelitum along aphrang kopi ma ke do ateng ke nanglitum chinilo, halaso ateng si dothiplang, itum kachekak lapuson itum thangnat lapuson ave.